Ñu huĭ kŏ ñu yơh, thâo nao ngă tah. Ñu brơi kơ ƀu pô nư. Tơ ñu yua wai lĕ hŏng ñu, ñu phao wai jên 50, 50, 60, kơ 20 ñu mơ̆n. 20 triệu hả? 20, 30, 50, hlơi ƀu phao, hlơi ƀu phao mơ̆n, hlơi hŏng ñu. Tơ grăp tơnap tơ mơ̆n tơ yua ñu lĕ. Anai ñu phao ai yơh ñu. Ñu plư. Anŭn ñu ngă tai lĕ. Anai, tui ta ƀuh, hơdră anai lĕ anai yơh. Ta hơdră anai lĕ ñu kiăng mă abih pran jua ană ƀôn sang mŭt abih pơ ñu tam lĕ ñu hmâo yơh, ñu pơdah ƀơi Cao ủy Liên Hợp Quốc dih ñu lĕ mơi rơnôm sa lĕ, mơi hmâo kơt ôh ñu lĕ anŭn lah. Ñu kiăng hmâo dân số lah, ñu kiăng hmâo dân số ñu pơdah pơ arăng kơ. Anŭn lah. Kiăng ñu pơdah dơ̆ng ăt ñu ngă, ngă mơ̆ kơ ih yơh ah. Ñu ƀu lui yơh lah, ñu dơ̆ng ngă sel đôč. Dơ̆ng ngă đôč, ñu ƀu lui. Ih lăng ih mă prăk ih tui ñu lĕ plơi kơ ană ƀôn sang ta anai ñu đa mă 50, đa 20. Ih mă prăk ih tloh blơi lŏn hă? Lŏn pă ih blơi 20, 50 anŭn. Kơnơ̆ng ih ƀơ̆ng, ih ƀơ̆ng hĭ đom anŭn hĭ ñu anŭn pă lĕ. Ih dŏ ƀu hmâo anai hă? Sang. Kơ sang. Sang mơ̆t tĕt. Ƀơi ñu pă ƀing gŏp ta anai ngui mơ̆, gah kring ih anŭn, gah kring, gah Ia Grai, gah plơi Tuč tĕt hiư̆m pă ƀing ñu, gah plơi Del tĕt ƀing ñu dŏ. Jơnum ƀing arăng yua dŏ, nao họp ƀing ñu kơ dih. Ƀu kơ ñu đôč anŭn. Anŭn kơ ñu anŭn, anai bruă, anŭn lĕ kơ anŭn bruă gah, lĕ ană čư̆, anŭn gah ană čư̆, gah pôl lŭn ƀing hiăp lĕ ñu anŭn, anŭn gah pơčiăm rơluh anŭn tơdil anŭn lĕ phara lĕ ñu gah đŭ gah ta anŭn hrăng dua hrăng anŭn hmâo mơ̆n anŭn, anŭn bruă ñu. Klăk čă ƀing hiăp mơ̆ng glông mơ̆n kơ, mơ̆ng čar Mi mơ̆n hiăp, phara phara ñu hiăp mơ̆n. Gah pô ană mă phun ƀu kơ bĕk mă kơ nao wai, gơ̆p mă abih nao wai, gơ̆p ta abih nao wai. Ñu kơ lĕ kơ anăm tŭm hrơi lĕ ñu. Mă mơ̆ng anŭn pơ anai dua wơr čuh lĕ ơi. Ñu lơ 6, ñu lĕ lơ 6 blan tơpăn anai, tháng 9 anai, lơ 6. Brâo anai mơ̆ lah. Lơ 6. Lơ 6. Ñu hơpeh pluh tŭm hrơi anai, lĕ. Tap ñu kơ đưm thun ta krư̆ ơi. Ñu anai, ƀut ƀat plơi pla dŏ hnŏng mơ̆, plơi pla, plơi dŏ hnŏng, dŏ hnŏng mơ̆, hŏ, dŏ pơtih dŏ pơ anai ah. Huai mơ̆n tơnăng anăp mơ̆n, ană plơi tơnăng anăp mơ̆n, huai mơ̆n. Yua lĕ anai Yuan anai Tết Trung thu, mơ̆ng hrơi đa lơ 24, 25 truh anai Tết Trung thu, tai ngă anai đơi, Tết Trung thu ñu kơklăm, kơklăm, tai yua tơtông, tông, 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 thung ñu anŭn. Tết Trung thu ñu. Hơget anai, thun dih phara, yua thun anai phara. Anai ñu tông djăp plơi, tông, tông, thung ñu anai. Abih mơ̆ng tháng 9 ñu, Tết Trung thu ñu. Mơ̆ng 2 tháng 9 anai, ngày 30, ngày 28, 29 mơ̆ glan, tơ̆ng teh yua thung ñu bruă sang, bruă sang. Sang Yuan ñu anai. Kơ ñu, Tết Trung thu. Rơm brơi pơdŭ ƀañ ƀañ Tết Trung thu, ƀañ ñu phap ñu brơi grŏ năm, grŏ plơi, grŏ plơi, grŏ plơi, ñu phap, ƀañ ñu, ƀañ. Ñu phap djăp plơi mơ̆n anai. Tết Trung thu anai. Abih tháng 9, ngày mơ̆ng 2 tháng 9 ñu, anai anai ngày mơ̆ng 25, 26, 27 anai, truh ngày 28 anai, tlam anai, anai, teh yua thung ñu, tông, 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 tông. Bruă gơ̆ anŭn gơ̆ či jao kơ Trung Quốc anŭn. Bruă anŭn, bruă ñu ƀing anŭn hmâo anŭn tơlơi phiăn, tơlơi phiăn Trung Quốc lĕ tơlơi phiăn anŭn. Anŭn anai lĕ. Ană ƀôn sang ta tui čăm, ană ƀôn sang ta. Pơ anai ƀing gŏp ta anŭn ngui juăt ngui mơ̆ gŏp, ƀing ih dơ̆ng juăt ngui anai rĕ mơ̆. Ta bưp kơ rĕ gŏp mơi anai răng dua bưp anai rĕ, bưp mơi mơ̆n. Đi biên phòng anai, ƀing pơdơi ñu rĕ, ƀing pơdơi ñu pơjao plơi lĕ gŭ. Ană tơduă ta anŭn, ană plơi pla ta anŭn ĕp anai, ƀing pơdơi. Yua kơ anai anŭn kâo dŏ pơđĭ video. Yua. Anŭn kâo yua kơ lĕ kâo dŏ tăt video kâo anŭn pơđĭ video, dŏ pơđĭ video kơ anai. Dŏ hiăp ră ih kâo dŏ, kâo dŏ quay video lĕ anai. Tơpă ih pơdah kâo đa dŏ mlĕ ngă sô Yuan anŭn đa plơi, đa plơi, đa Jrai pĕ ta anŭn yua ĕp. Kơ mă lŏ kơ hăp Yuan pha ñu. Plơi ih anŭn, plơi ih anŭn ih thâo mơ̆ anăn ñu. Ih răk pơ anăn ñu tui. Thâo. Anăn ñu lĕ anăn ñu ƀai. Thâo mơ̆n anăn. Ih tui mơ̆ ih lĕ. Jrai ƀing ñu gah phụ nữ hă? Gah phụ nữ đôč hă? Ñu yua mơi ƀăn yua, ñu mơi yua, ñu mơi ană arăng anŭn yua. Bơnư, kơ ƀuh bơnư, ñu mơi anŭn, ñu mơi anŭn hộp. Yua dŭm ƀing đaŏ anŭn mơ̆n hă, pih păng plơi, pih păng ană ƀôn sang ta. Yua dŭm kơ gah kơ đaŏ ta ƀu hmâo, ñu đaŏ ta kơ đe sal đe, ñu pơgăn đe sal đe pha 50, 50. Ñu ră ƀu brơi ƀơ̆ng ñu bah yua dŭm arăng kơ ñu ră đĭ pơ yŭ, đĭ pơ ngŏ kơ ñu arăng plư kơ đĭ pơ Campuchia ñu lĕ anŭn ñu ră. Ƀu brơi ôh ñu lĕ, ƀơ̆ng arăng ƀlŏr, arăng kuar, arăng kheng, arăng lĕ ñu lĕ jih. Ñu lĕ anŭn. Lĕ pô Đêga tuyên truyền ñu lĕ ƀlŏr, ñu lĕ Bru ƀlŏr, ñu lĕ wơ̆t lĕ ñu lĕ. Ñu pô lĕ đe sal anŭn. Pha gŭ kua gŭ gĕt ñu pha anŭn ñu plư. Thâo ngă anŭn đe lĕ. Pơ anŭn sang anŭn, mă thiệp hiư̆m pă, ană biă hiư̆m pă lĕ tơ hnŏng mă. Plơi Khŏp yơh. Plơi Khŏp. Ană biă ñu tơ hnŏng mă. Pơmŭt kơ Yuan. Ñu lĕ đaŏ đaŏ mơ̆n ƀu hluh tui anŭn, anai ñu anai tơdăm kơ kah đa anŭn ƀing ta ră ruai ană tơlơi prŏng hiam. Ta lĕ ră ruai ayŏng adơi ta tŏ pô teh phóng viên tơ sư̆ ta kơmơ̆ng tơlơi ră ruai ta tơlơi krăp tơlơi gleh. Ñu ƀu kơmơ̆ng ôh anŭn ñu ƀu ngŏ ôh. Pô ƀu wao yơh lĕ, mă ñu djai mơ̆ng tơlơi ƀĭ, mơ̆ng sa mơnă ƀơi mơ̆ng tơlơi krăp ƀơi anŭn, krŭ ƀơi kơ ñu ƀơi anŭn, brŏk ƀơi kơ ñu ƀơi anŭn. Ñu ƀu thâo dong, ƀu thâo hluh. Ƀu thâo, djai yơh lĕ, djai mă anih ƀơi ngă ƀơi yơh. Ƀu thâo hluh yơh. Pap djăp, ană ƀôn sang ta yơh. Anŭn gah anih plơi Breng anŭn thang mă phun tơjuh ñu brơi nao, yua lĕ, công an ƀu mŭt, Jrai ta ñu pơdam dap lĕ đaŏ hội anai. Či sang jrum, sang phun, či sang jrum anŭn, či sang jrum prŏng, sang jrum mơ̆ si kui, mơ̆ si kim anai. Jing sang ñu, anŭn mơ̆ng sang ñu jing lah, găl, sa čô met tết, mơ̆ng sang thâo ƀuh anŭn đa lăt sang ñu kơ. Sang jrum plơi Breng Môt anai, sang jrum prŏng. Jing sang ñu. Giăm plơi Breng Môt, giăm sang ñu năm jing, giăm plơi Hluh anai jing. Plơi Khŏp anai jing. Plơi Breng mă, plơi Breng mă. Plơi Breng. Plơi Breng, plơi U anai. Sang jrum prŏng anŭn kơ, sang mơ̆ng si kim tơ̆ng nao pơtô kơ. Yua ñu brơi kơ anih hội anŭn ƀơi, jăk nao ĕp, nao mơ̆ rơjuh ƀơi anŭn ƀĭ. Tơ brơi kơ ta nao ngui, nao rơhai, rơsa, rơdua, rơklon, nao ngui yơh. Rơjuh anŭn ñu pơdam pơdam, lĕ kơ anih hội, jăk nao ngui, ƀơi anŭn ĕp čŭ ƀô̆, ta ta anŭn. Lĕ plơi anai, plơi anai, plơi anai, ñu ña bla anŭn, mơ̆ng sah anai, mơ̆ng huyện anai, nao ngui ñu anŭn. Lĕ ta pơkĕ nao rai, ta nao ĕp nao rai, pơgil nao rai, pơgop nao rai anŭn. Ñu brơi nao, ñu čang nao rơhai anŭn. Pơ ih anŭn dŏ ƀao hơjan mơ̆, angin hơjan mơ̆ pơ ih anŭn. Lĕ? Khu kơ ih anŭn kơ ƀuh ƀao thời tiết anŭn gah Việt Nam hmâo hlim hơjan, ƀu thel kơ lĕ. Hă? Hơjan mơ̆n, ñu hơjan mơ̆n, hơjan rơ̆m kăm brơi, rơ̆m dih hơjan mơ̆n. Lĕ ƀao, lĕ čroh noh ia, ia dŏ gah Huế, gah miền Bắc, ia dŏ lĕ. Kơ wung arăng dih, kơ wung arăng dih lŏ lut hmâo, lŏ lut. Kơ anai huai, kơ ia Jrai anai huai kơ. Ñu ngin mơ̆n, ñu ngin đôč, ngin mơ̆n kơ. Tơ ƀă đăt hlâo đơ̆n, pô kơ čĭ đơ̆n buh weo, buh goh, buh weo, hơglok ñu đĭ. Tơp buh weo tuai, buh weo pô mơi, tơp buh weo kơ lu la buh weo, hơglok ñu đĭ buh goh buh weo. Tang ñu mă. Hiư̆m pă lĕ, ƀing dram gơnam ta đĭ biă mă pla ƀing buh weo thơ, ƀôdah kơphê, ƀôdah tiu thơ ta đĭ mă hă? Ƀing blang ta đĭ mă hă? Ñu ƀing blang kơ buč ôh, ĕp năng ia ñu anai anŭn, ta tah, ta buč ta tah anŭn, ta čŏng ta tah ƀu ƀu ôh anŭn, ta pô ma, anŭn lĕ dua pô anŭn, ta tah, blơi tui anai, ta jat anŭn. Ta jat anŭn blơi tui pô ma, ta sa kĭ. Pô ma. Ñu blơi mơ̆ng hmua anai anŭn. Ñu blơi mơ̆ng hmua anŭn hă? Ta čŏk lĕ mơ̆ng hmua, ta čŏk lĕ pô anŭn ñu blơi, pô sang ñu blơi anŭn. Pô ma ta ƀuh ta ƀơ̆ng dơ̆ng mơ̆n, kơ ƀuh dơ̆ng mơ̆n. Pô ma đang tah. Anai čeo, ƀu dŏ čeo, anai čeo, anai tơhĕt kơ hăt, kơ kha ñu tuñ pă abih, bruă pơyuăt anai anŭn. Kha čeo, kha čeo krô, mơ̆n kơ čeo sat, čeo wang mua ta ƀu dŏ rah, kĕ goh, ƀu grô anai ngă anai. Mua pô ñu kĕ pô, mua phar gri ta khĭn nao rah, mua arăng ta čeo ta pă, mơ̆n čeo gĕt, gĕt. Mua pô ñu, pô ñu yua ƀơi anai, ƀu djơ̆ hlâo rah, hlâo ta kơ rah kăt. Anai ñu wai abih anai. Ñu blơi anai, ngua pơta, pơta wai, pơta ta koh, ta pơgrô, čiô anŭn hăn anai. Hiư̆m anŭn lĕ. Čiô kơ ñu brơi ƀu mĕn, mĕ kăp koh jơ̆ng ƀut hăn anai. Hăn hă. Ñu anŭn wăn ĕp, ñu kra wăn ĕp jing, ƀơ̆ng pơdjai jing. Anai Yuan tŭ ñŭn čoh blơi anai, kơ Yuan, công ty tŭ ñŭn čoh ngă mĕ ƀơ̆ng. Yuan tŭ ñŭn čoh. Ok. Ayŏng bơni ih lu ayŏng hă, anai kâo dŏ pơđĭ video biă ayŏng hă. Anai kâo thâo kiăng pă mơ̆ rơi pă mơ̆ wăn kênh, pă mơ̆ wăn kênh mơ̆ nao pô ngŏ, kơ mơ̆ng nao tin tức, mơ̆ tin ñăp ñăm. Kơt mơ̆ tơlơi pơhing anai ih brơi tañ, ih iâu tañ, pơdah tañ hă. Ih nhắn tin, nhắn tin, năm nhắn tin ƀuh hră, ih hiăp đôč mơ̆ yơh. Ih tŏt ƀơi anai hiăp thâo lĕ. Năm čih ƀuh hră. Ok. Bye ayŏng. Bye.